Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe lokasi di Peureumpok, Kecamatan Paya Bakong. Ya. Nyoe bèk salah persepsi. Bèk peugah makam laén, nyoe makam ulama. Nyoe makam ulama nyang ka puluhan tahun terabaikan. Sementara daripada dinas terkait cagar budaya, nyoe hana pemerhatian, arti jih hana penjagaan, maka mungkin nyoe peureulèe tajaga. Mungkin salah saboh, pakon terabai karena pihak masyarakat setempat mungkin hana geuinformasikan. Ya, nyan saboh alasan yang harus tapublis sebenarnya untuk akan ukeue, untuk akan depan. Nyan saboh teuk. Karena nyoe sebagai sejarah awal mula ulama trok bak teumpat nyoe, hinoe geusyiarkan Islam. Nyoe. Nyoe. Nyoe, insya Allah lôn ukeue, lôn gisa balek. Mungkin lôn peugah acara mesra nyoe sigoe. Dikarenakan lé batèe-batèe nisan nyang rayeuk. Dan nisan nyang model lagèe nyoe baru pertama kali lôn teumeung nyang lagèe nyoe rayeuk. Laén kebiasaan jih ubit. Ha. Mungkin kilas balek jih, menurut droen teupeu nyoe di abad keupadub batèe nyoe? Ya, nyoe perkiraan lôn nyoe abad 17, 18. Karena 17. Gohlom jih di masa abad 15 dan 14, modifikasi batèe jih keu lagèe nyoe. Ya. Jih na kaligrafi Arab Turki. Ya. Sementara nyoe hanya polos. Polos bergambarkan masjid. Ya. Masjid dan kandé masjid. Ya. Berarti masjid dan kandé masjid ini na keu penerang, lampu. Ini artinya ulama. Nah, ya. Ini bukan makam sembarangan. Ya, beginilah kondisi makam-makam ulama yang dahulu tidak terurus, terabaikan begitu saja. Nah, bahkan patah. Nyoe ka, ditimpa pohon nyoe. Nyoe ka patah nyoe. Ya, tapeukab. Tapeukab balek. Mungkin jeuet tameuseuraya sigoe. Berarti saboh dua deh. Ya. Oke, untuk informasinya.